Celui-ci, de son vrai nom, Giraud. Note de l'auteur. Giraud, ce prénom banal sur la Lune ou sur la planète, se traduit exactement par Alfred. Alfred ? Alfred. Giraud, juge avant de faire précéder son amoureux assaut par une aubade chantée dans le vide embaumé d'oxyde magnétique. Il employa les coefficients imagières d'une équation du quatrième degré. Note de l'auteur, le texte original porte du palier du quatrième étage. Oui, mais ça c'est une erreur évidente du copiste, enfin, certes. Oh. On sait que dans l'espace éthéré, on obtient sur ce mode des fugues sans pareil. Ah, ça c'est dans Platon, hein, livre 15, verset 1. Dans les roseaux, au chant des eaux et des oiseaux, ma pensée est une insensée. Les roses au fond de verts réseaux, lotus en tige sur les eaux. Ma pensée est une insensée qui s'égare dans les roseaux. Ma pensée est l'âcre poison qu'on boit à la dernière fête, couleur, parfum et trahison. Ma pensée est l'âcre poison. La frêle poupée coquette qu'on voit là, il y a saison. Ma pensée est l'âcre poisson qu'on voit là, dernière fête. Beau corps. Beau corps. Mais mauvais caractère. Elle ne veut jamais se taire. Disant d'un ton charmant des choses absurdes vraiment. N'ayant presque rien sur terre, douce au tact comme une panthère, il est dur d'être son amant, mais qui ne s'en dit pas fou ? Non. Pour dire tout ce qu'on en pense de bien et de mal, la science essaie mais n'a pas réussi. Et pourquoi faire ? Elle se moque de ce qu'on pense. Drôle d'époque, où les anges sont faits ainsi. Beau corps, mais mauvais caractère. C'est un portrait de Sidonie. Comme fait, dit-on, le crotal, elle les mène par le nez. Sidonie a plus d'un amant, qu'on le lui reproche ou l'on loue, elle s'en manque également. Sidonie a plus d'un amant, aussi jusqu'à ce qu'on la cloue au sapin de l'enterrement, qu'on lui reproche ou l'on loue. Sidonie aura plus d'un amant. Tiède et blanc était le sein. Toute blanche était la chatte. Le sein soulevait la chatte. La chatte griffait le sein. Les oreilles de la chatte faisaient ombre sur le sein. Rose était le bout du sein, comme le nez de la chatte. Un signe noir sur le sein intrigua longtemps la chatte, puis vers d'autres jeux la chatte courut, laissant nu le sein.